Ma, ang science se porinai ni, ang science nang admission khlaio, ani cherai no. Bini kaka. Nini cherai bo class four tong? Class 2 ela. Tai aste mas tong su ani cherai oro. Bo jaga four tong, bo jaga? Khumulwng Yakhili school o. Yakhili school o. Bo to bising khana je bara o tong phaimani. Bara o tong phaimani da. Bisik bol. Tabo bai hinkhe 4 bosor pakka kanai kha. Bara o tongmani do. Age hinkhe chwng o yang tongo. Mane o omo Royal songni ro tongra kha do. Royal ni bini bini ro. Hinkhe chalo hwnwi uro pantho pohor saro tongkha. Pohor sanani pore khe ang ma babu chukliya. Jokhon te maidun phajong hwnkhe ang bono kaisa hostel o bo daphikha. Hinkhe bo sao, "Ma, ang pori maliya, hostel o master maya," hinkhe ang kari rikha. Hinkhe oro dol bo tongo. Hinkhe dol bo tongo ta. Hinkhe ba Mintu ekdom bini priyo dol. School kaisa pori phaimani o Mintu Koloi. Hinkhe o kaham hwnjaknai bini bo dol no priyo. Kaglai mase kwrwi borok hostel hinkhe. Ma, ang oro bara tong sinai ni sao. Hinkhe do hinkhe hinwi ang tonwi phai. Rang puisa ni dik ya o kuno kebeng wng da tong? Rang puisa ni kebeng wng kuno kwrwi. Bo ano sao do. Laptop nanai hinwi sao. Hinkhe ani rang 50,000 si. Ang jotono sai tongo do. Hinkhe tma hin saka ma rinai tangkha ma ang laptop naliya. Ano phone si pai risi de, October maso nanai online twi ma hin sao ka do hwnkhe babo. Abo balok kha, kwdwkma kaham si abo. Tini ni se tamo hwnwi kok salai kha? Tini ni hinkhe ma, nwng ano rang bwswk kalang hwnwi swngo. Nok bara bwswk kalang hwnkhe 2500 babo hwnwi saka ang. 2500 karo hwnwi ang saka hwnkhe no, ma hwnkhe 2500 hwnkhe nok bara 2200 hwnkhe, o maso hwnkhe ani current bill bisi kai thangkha ta hwnkhe somoyo hwnkhe to 120 rok, 170 rok wngo ta ani bill. Kok bangya, bini kaki songrok bo sini nai ani cherai ekdom bini kaka kotor. Tamni bagwi? Kuno walaya. Ani cherai, bini kaka songni, bini oboni. Nini cherai ni kuno hamjakma bwrwi rok tong? Ang abole saimaya. Ang abole saimaya. Hamjakmani bwrwi le dido tong kwrwi ang abole siya do. Bini phone ang tangya. Ani phone hwnkhe ang bini babuno age rao ang oro thupai ako phone khe bini babuno kabui phaio. Kabui phaikha kha bini babu bai kok sanikha ma. Babu bai kok sadi bani bono khlai rw. Hwnkhe ang aswk ang tas mobil ba ang porijak phano ang aswk boswk thwngna rwngya ta. Boswk thwngna rwngya. Agi rogo bo je Yakhili school polima jaga rogo kuno bulai lai rok ni. Kuno bulai ma kwrwi swngwi mano abo hostel o tong phusu phano swngwi mano. Abola Promes ang sai mano. Tini ni rang dai rohor hwnmani bwswk dai rohor? Abole ang tam sai maliya. Mane bwswk koi hajar ta? 1000 ri rohor do. 1000 hwnkhe bo parcel nana hino hwnkhe recharge hwnkhe 350 no khlai rw.